Akér US ore, Donald Trump ore honó NATO elai kella modot nogorér. Ze NATO elailla bóli ore Amerikar GDP ttú 5 percent foijjonto hóssa gorí féle. E hotáganore zodi añáráttu zainto mone hoódde óile, añáráttu yiántu 23 bosór fissá zaa foribó. Toi tarfor añára buzí farim de NATO elaiye US ore kiyólla modot nogorédde yían. 2003 or mazé asimbit W George Bush e ekkán bodda golti goijjé. 2003 or mazé asimbit mazé W Bush e fura duniyair mazé yían dawa gorá cúru goijjé de Saddam Hussein e mass of destruction zuraiye, yáni nuclear hátiyar zuraiye, Saddam Hussein e chemical toiyar goijjé. Tóile e hotá yían duniyaire buzáibar age, yían duniyaire rizan dahá diya. E hotá iín hoibár age W Bush e NATO elaillóre program goijjé. Saddam Hussein or zekkán dec asé, Irakor uore hámela goríbolla bóliyoré. Toi akírot ódde W Bush or hotá fúnonor fore NATO elaiye ar honó hotáre risác nogoré. Ódde NATO elair hokkán dec loiyoré, US loiyoré, bíriyoré, kul teiccán dec miliyoré Irakor uore bodda hámela goijjé. Irakor mazé Saddam Hussein e nuclear hátiyar banar hoiyoré, uranium toiyar gorér hoiyoré. Toi akír lagatar der bosór fán hámela gorónor fore Irakor mazé kissú náfa, honó nuclear hátiyar náfa, honó uranium náfa, honó chemical ó náfa. Toi nafonor fore asimbir mazé Saddam Hussein dóra háiye. Toi Saddam Hussein dóra honor fore Saddam Hussein ore US or mazé niyói kuthor faisala motafek. Yíano onora hoi nofaribá de Saddam Hussein ottú golti nuaiccíl. Saddam Hussein e yó bout golti goijjé. Noóile yar age 1979 zobanar mazé Saddam Hussein or áta Iranor uore attack gorá báiye de hone? US ar de Arob dece, Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, iíne mili zuliyoré US loiyoré Saddam Hussein ore thiañ diyoré Iranor uore attack gorá báiye de yá. Hár fuainor mazé bek aiyé. Toi yíantu ammatta Saddam Hussein ore nizonor fore Saddam Hussein or uore ze sular mazé fáñcir fáisala óiye, akír 5 December 2006 mazé Saddam Hussein ore fáñci di félaiye. Ere main reason asé de ki, ze Saddam Hussein US loiyoré mili zuliyoré ham goittó, e Saddam Hussein zettót US ore koros gorá cúru goijjé, US e target or mazé Saddam Hussein ore félai diyé. Saddam Hussein ore keéngorí ore kotol gorá foribó de yían. Yíanor fisé ódde bol asé de hár? Benjamin Netanyahu r. Bála hotá hoóidde. Benjamin Netanyahu ye hoódde ki, Irakor mazé mass of destruction asé, nuclear banar Saddam Hussein e. Toi 2006 mazé te Saddam Hussein ore fáñci di félaiye USA ye. Toi yíantu lagatar 2 bosór foijjonto tuonor fore Irakor mazé honó nuclear hátiyar, honó chemical, honó uranium tuai náfa. Toi tarfor ammatta 2008 mazé ítara fáisala goijjé de US or ze hodún military force asé, lockor asé, ítarare 2008 mazé USA ye neelaiyoré liyainné. Yar fore dec duniyair mazé NATO elair eén bodnam óigiyoi, US or eén bodnam óigiyoi. E foijjonto aijó e bodnaittú USA ar de NATO elai uçí nofarer. Kiyá arekkán decór mazé nuclear hátiyar asé hoiyóre attack goijjé de étolla bóliyoré. Albatta nuclear hátiyar zettót náfa, fura duniyair muúntu NATO elai ar de US hosara boni giyói. Toi yíantu lóti NATO elai buzí faijjé de USA ye egos egos ítarare misá hotá hoiyóre oinno ekkán decóre attack gorá bade yían. Toi yíaiyó giyé de háliya ódde Spain or zeggúa Prime Minister asé, íba nize baze hoódde ki, yar age yó 2003 or mazé tuáñra añáráre misá hotá hoiyóre Irakor uore attack gorá báiyo. Añára eké fór mazé fol ín nái, eké fór mazé añára búl ín nogoríyum. Toi yíaiyó ódde NATO elaiye Iranor uore ze sular mazé US ar de Israel loiyóre attack goijjé, yar fore US eéngoríyoré NATO elaittú modot magedde, NATO elaire fuñdu elai bóli foijjonto hoó. Toó foijjonto ítara muúmikká noozedde. Ítara hoitó saádde ki, fottíka US or ze hodún president asé, ítara añáráre gollot hotá hoiyóre, misá hotá hoiyóre, oinno ekkán beguná decór uore attack gorába. Eké fór mazé añára eilla folor mazé nái. Eén hoiyóre eké fór mazé attack nogoródde Iranor uore. Gelde eké fóddikká misá hotá hoiyóre gorábar de étolla bóliyoré. Ze sular mazé Saddam Hussein ore fáñci diyé, yar fore Benjamin Netanyahu r target or mazé dec foijjé de yían honnán? Iran. Toi akír ze sular mazé Amerika folor díkka óigiyoi, ekkán noóile arekkán decór mazé target gorér. E sular Benjamin Netanyahu ze sular mazé uor tulá der US ore, Iranor mazé yó nuclear hátiyar banar hoór, e sular mazé hóbor yían hone faiyé? Iranor ehónor ze eggúa hókumot asé íba faiyé. Íba foonor fore Iranor mazé bodda eggúa scholar loiyóre meeting óiye. Iranor mazé ze hodún imam ókkol asé ítarar loiyóre eggúa hókumot loiyóre meeting óiye. E sular mazé ze eggúa Ayatollah Ali Khamenei asé, íbaye ekkán fot dekédde ki, Añárattú niukiliyar bana foribó, niukiliyar banailé yó añára duniyairé hoói nofarim dé niukiliyar banaiyúm dé yían. Tóile yá eggúaye US ottú aríbollá bóliyoré duniyair muúntu aiyóre hoiló dé ki, añárar Islamor mazé niukiliyar bana háram. Tói ze súlar mazé Ayatullah Ali Kamenaye duniyair muúntu aiyóre niukiliyar wepen bana háram hoiyé, niukiliyar nobanaibó hoiyé, yárfore US ar ethék gorí nofaré. Toóu Iranottú dile dile yían zana accíl dé, ek bosór noóile ek bosór, ebbar noóile ebbar Benjamin Netanyahur uor tulár zoriya US arí nofaribó dé yían Irane buzí faijjé. Tói yíanttú lótiyoré ítara bútore bútore niukiliyar banaibár kucíc gorédde. Tói Ayatullah Ali Kamenaye ze ekkán pridhikcen goijjé, mone mone báippe, eddin noóile eddin USA Iranor uore ethék goríbo dé yían, é pridhikcen yían meng óiye dé hoóñtte 28 Februari 2026 or mazé. Ze súlar mazé Iran loiyóre US loiyóre negosiyecon solér, é súlar mazé ítara mouka saáiyoré Iranor uore bódda uggúa estráik gorí di félaiyé. Estráik ó gorí di félaiyé, zeré Iranor ze uggúa mochúr lidar accíl, Ayatullah Ali Kamenai, yá eggúar fáñti fáñti aró 40 zonor uore milithérir bódda thókka ola manúic ókkol zan áraiyé, cóhid óiye. Cúkuriya, onará e bídiyo iínottú boóut lesen cíki faror bóliyoré acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.